Every child, every young person, every adult is included meaningfully in all aspects of our society. The thing about children is that all of us were once children. But each year, as we make progress, new children are born. So today's progress, if not sustained, does not mean that children who will be born will benefit from the progress. So sustaining progress is extremely critical as we move forward. And as we think of making Maldives the place I always wish I was born, increasingly inclusive. You are very lucky. I always tell my Maldivian colleagues, you are very, very lucky you were born here. If you don't believe it, I invite you to go and visit I think he was your former president. He's experiencing my country in so many ways. So when he comes, you can ask him. You are very lucky in Maldives. But as we really explore and pursue the journey of making this country increasingly and more inclusive, building on the successes that you have achieved, I want to suggest 5 things that we need to reflect on, that indeed I hope the panelists would also reflect on. The first in our journey to making an inclusive society, and I'll come to inclusive education, so be patient with me, madam. The first in making this journey increasing inclusive is early identification. Let us remember that some of the disabilities start very early, and even if they start late in life, we need to identify them early. Early identification creates the chance of early response. What we know is that the fact that you don't identify does not mean it's going to go away. Indeed, increasingly, it gets worse. And it manifests sometimes in behavioral challenges, because the people with disability who are not recognized early get frustrated, because we are treating them as if children of value, and also the young people and the adults of value, to be able to access services and therapy services included, including speech therapists if they have issues with their speech. The third is a focus on their families. The families of people with disability love them, and they go to every length to make sure they are fully integrated. We need to work together with these families. All our work must focus on supporting the families to help the young people with disability. And those in school will tell you, if the families don't bring them to school, you have to teach them.
Actually, even when you finish teaching them, they still go back to their families. The family is the foundation for response. And they do a lot. So we have to work to help them. The fourth is assistive devices. Remember that inclusion is not a favor that we extend to people with disability. It is a right that we must uphold. It's not a favor. People with disability have the same rights as any of us. That means we have to create the systems and environments where every individual, regardless of their abilities, regardless of where they live, regardless of who they are, whether they are Ghanaian, they are Maldivian, they fully participate in our work and in our activities, and with dignity. And this brings me to the issue of inclusive education. At UNICEF, we believe in it, and we are proud to partner with you and your team, the Ministry of Education, because we see education to be the cornerstone of child development. The holistic education of a child is a right of everybody. But inclusive education is not simply about putting a child or children with disability in a classroom. It's good, but not good enough. It is about transforming the classrooms into spaces where these children can thrive. It also means equipping our teachers with the right skills and resources to be able to respond to these children. But it also means strengthening your policies, the policies you are leading, that translate into learning. So we appreciate the work that the ministry is doing to make sure these children are in school. But we ask for more, because we need to move beyond school to learning.
Let me say that this work cannot be carried out by one institution alone. And those who deal on a daily basis with children with disability will tell you. And I say always that you cannot divide a child into sectors. Actually, we divide functions among sectors. But you know what happens to the child? Because you cannot divide them, they move from sector to sector to sector to sector. So what we want is for the sectors to also come together for the child. And in our case, we say unequivocally that meaningful inclusion requires collaboration. And that's the character of today's panel. Thank you for convening such a multi-sectoral panel for today. We are hoping that this panel discussion will leave us with some serious thoughts that will help us move outside the box. We want to shift the box into a larger box. We like the box. I say I wish I was born here, but I'm looking for more. And when I was in school, they used to teach us Oliver Twist. I give you permission today to call me Oliver Twist. I don't know whether you did that in literature, but in our literature class, Oliver Twist asked for more. Today, I ask for more for our people with disability, because they need more. I hope the panel will explore some critical areas in addition to the 5 that I said, but also reflect on policies that would empower students with special education needs and promote their social integration and inclusion. I hope the panel will also reflect on skills development aimed at strengthening independence and the future opportunities that this brings to persons with disability. Mr. Vice Chancellor, I hope the panel will also explore how higher education can have universal design principles that ensure accessibility and success for all learners, including those with disability. But more importantly, I'm hoping the panel will suggest some critical actions that we can take today and into the future, that all of us can convene around. I'm also convinced that technology has transformative potential, particularly in a country where we have children spread across over more than 180 islands. Technology may and can also be a game changer and an opportunity for inclusion. Assistive devices, digital learning platforms, and indeed innovative solutions can help bridge gaps and bring education, health, and protection closer to our children with disabilities. Ladies and gentlemen, let me state another thing that I hope we reflect seriously about. Let me say that people with disabilities have got unique abilities. And let us always keep in mind that inclusion is not something that we do for people with disabilities. No, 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 no. It
It is something that we build with them. Nothing about them without them. Their lived experiences, perspective, and ideas are unique and must shape our thinking and our work. That means we must strengthen the spaces where children and young people with disabilities can participate fully, can speak, and we collectively must commit to listening to them and listening with humility. Must allow them to share their realities with us, their frustrations, their opportunities, their dreams with us. And we must allow them to guide us in the efforts to advance their inclusion. So I'm asking for humility from us who think we know it all, because we do not know. I'm asking for empathy as we move forward. So I'd like to conclude by saying that inclusion is not a destination. If it were, there will not be a beyond. It is a continuous journey. Every policy, every program, every conversation, every action should bring us closer and closer and closer to a Maldives where no child is left behind. No person with disability is left behind. Where every person has a fair chance to achieve their full potential. A fair chance to achieve their full potential. So let me conclude by testing my Divehi. You forgive me if you don't understand. I speak Divehi with a Ghanaian accent, so let me say it in English first so that you see whether you can understand what I'm trying to say. I want to conclude by saying, for every child, equal opportunity. Kome kujaga, hama hama, furusata, furusatu ta. Thank you for your attention, and I wish all of us fruitful deliberations. Thank you so much, Dr. Eddie. I must say your Divehi is fantastic. And thank you so much for that powerful reminder that inclusion indeed is not a favor, it's a right of all of us. So thank you, Dr. Eddie. Shukriya. Tibe fulunge aguhuri wagut kolu alugondu hamagamus mi penalla tibe fuluna detere gaituru hurahaka waka hamagamus netin ingato almiya hisabun daw tarwana almenge panel ge moderator adi Majidia school ge principal Ahmed Mujahid panel discussion kuriya gendu masha panelistum tarif kongeruma.
अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. अदी सफर हम मी सेशन न वडान्ने वे पुरिहा बेफुन्नेस वरबोडा शुक्र दन्नवा. मियदु मी अलोन में मी कुरियम मी गेंदनी इंटरनेशनल डे ऑफ पर्सन्स विथ disabilities was fahakur mattaka kuriye gende hasa panel discussion ne then ingoda anwane mi faharuge mi team kaneli famiyoti mujitamo kuriyeru mattaka nukoladun terikan hunna farayattan himene gota mujitamo bina kurum mi teama gole gotum wahaka dakkal mattaka adi mifada kudinna puri fursattaka gole gotum alme mashwara kurum gendan then panelistun gotuga mi bayroda annawani alunhama tarfun arwana UNICEF के फरातुं इंक्लूसिव एजुकेशन ऑफिसर फातमत लम्मिया इम्तियाज DOI के डायरेक्टर जनरल आदिला रुश्दी नेशनल स्किल्स डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल शकीब अली देन आयशत नजहत पर्सन विथ डिसेबिलिटीज रिप्रेजेंटेटिव के गोतुं देन मरियम अजरा अब्दुल रहीम सीनियर लेक्चरर नेशनल यूनिवर्सिटी अदी नासिहा इद्रीस सलाहुद्दीन स्कूल प्रिंसिपल. अदी सफर हुरिहा पैनलिस्टों ने संवार बोड़ा मरहबा दन्ना होंगे तो दे मिये तो आलों में मी मशवरा कुरंग हम जिहिफा मियोती कुरी में साउंड दन्ना वाले गोता मी फाहरुगे मी बैन लगवा में गोतुम फाह कुरान कुलुन तरीका हुन नमी होंगे दुआ गुले गोतुम अदी पूरी फुर्सत तका अदी आलों में कुरी दियुमुगा मी विस्नंबी कांद तका गुले गोतुम हकीकतुगा मी फाद दुआ है फाह कुरमुगे एम्मे बोडू ए बेनुमका वेस मी वनी हकीकतु मी आमुं नोते एम्में हेलुन तेरिम एहनु तो हेलुन तेरिकं इतुरु कुरुम अदि हमेया एकीगा मी नुकोलुन तेरिकं हुन्ना फरात होगे अगु वजंको ए फरात होगे बैवरी उम्बेस हम इतुरु कुरुम अदि मी इतुरं अलुगोन में गे विष्णु आमुं गे विष्णु मिफदा फरात तका मेदुगा रंगलु विष्णु मेगे गोतुगा बट्टं वेगेन दिउ अदि हमेया एकीगा मी दिमावा गोंजे हुन तकु मिफदा फरात तक दिमावा गोंजे हुन तकु रक्का तेरि उमट्टका कम्युनिटी एक बाइक गोतुगा मसेक के कुरुम वेस्मे अरुण हम एम फुरतम सवाल दन्नवाला हिंगोती डिपार्टमेंट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन के डायरेक्टर जनरल आदिलाया फुरता हितंगर अमी तिबेफुल मी सियासत्तं एकुलवाला आयरुगा मी उंगेनुमुग हासे हिये बेनुवा दरिवरुन्न इजुतिमाय गोतुं मी ए दरिवरुन बारवेरु कुरुमट्टका गेंगुलुवा विष्णुताकी कोबातो आदि मिहारो डिपार्टमेंट नु कुरवे मसेक्केत्ताकी कोबातो. अस्सलाम वालेकुम हुरिहा बेफुन वरबड़ा मरहबा दन्नवं मी पैनल डिस्कशन वडान नवीति अदि हम दुवहुगे तहुनिया हुरिहा बेफुन आलगोंड आरिस्कुरा दे में मुजाहिद में कुरेवी वरम मुहिम सुवाले एगोतोंगा मी अलगन में गे डिपार्टमेंटों मिहार मसेके कुरा मुंदायरुगा उंगनमुगा खास हिय बेनुवा दरिवरुं बारवेरी कुरुमट्टका अलगन में गे मसेके तरुतीब वेफ हुरिगोय हम कुरुगतका अलगोंड हिस्सा कुरवेतो बालाना एगोतो मैंगड गोते गालगन में गे मसेके बिना फमिवनी अलगन में एबोय तैयार को फदिहा सेकाविस्वण आहारुगा हुरिहा कुदिन शामिल कोगे उंगडना दिन मुगे सियासते मी सियासत गे ब हिमेने नुवा असासे एहकम अलगन में हुरिहा मसेक्केत्ते के अलगन में मैगडु फिलोसफी එක වෙෆමිවණි मी අසාස්තක මච්ච බිනා කොෆා अलगन में मसेक्केत्ता तरुतीबु कुरुं मिगतुं अलगन में मसेक्के कुरमुंदा इरुगा दೆಂಬತಿ ವಿದಾಳುವಿ पॉइंट गणुगा खासे बेनुवा दरिवरुन नकी मुजतमाउगा बारवेरी दरिवरुन हिदु मट्टका कुरेवे मुहिमु मसेक्केत्ता कें एबोरी मी मसेक्केत्ता कुरिया दायरु गालगन मेंगे विस्मकी विहास बडका मल्टी सेक्टोरियल अप्रोच गे तेरेइंग मसेक्के कुरुं मीगा माने की अलगन मेंगे डिपार्टमेंटा अदि हुरिहा स्कूल तका अदि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन गे इदफ हुरिहा मुअस्ससा तका नोत डिपार्टमेंट सेक्शंस तक गुलिगें अदि एग इतुरा मुजतमाउग हुरि एहनी है मुअस्ससा तक गुलिगें अलगन मेंग मसेके कुरुं अदि एग इतुरा अलगन मेंग डिपार्टमेंटुं स्कूल तका गाइडेंस नोत अलगन मेंग कुरिय मी शामिल कोगे उंगरना दनुगा खंतत्ता कुरिय दमवा कुरिय गेंदा वा गोतुगे मशवरात अनवता आणि इर्षाद देरुगा वरबोडा स्कूल तकुगा होल स्कूल अप्रोच गे तेरेइंग मसेक्के कुरुं अदि मुळि स्कूल मुजतमाउगे हिमेने हुरिहा एम्में गुलिगे मसेक्के को खास एहिया बेनुवा दरिवरुन्नकी गाबिल हुनरुवेरी
ದರಿವರುನ್ನ ಹೆದು ಮಟ್ಟಕ ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕೂರುಂಗ್ ಈ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ವಿಸ್ನುಮಕಿ ಈ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆ ಮಿಹಾರು ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕೂರ ಮುಂದ ಇಪ್ರೋಚಕಿ ವೆಸ್ ದೆ ಮಿಗುತುಂ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಕುರೆವೆ ಮಸೆಕ್ಕೆತ್ತಕ ಬಲಾಲ ಇರುಗ ಹಮ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಹಿಸ್ಸಾ ಕೊಲ್ಲಂ ಬೇಣು ಮಿಹಾರು ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಫೋಕಸ್ ಕೊಗ್ಗೆ ವರ ಬೊಡ ಮಿ ಮಸೆಕ್ ಕುರೆವೆ ದಾಯಿರಾತಕ್ಕೆ ಹಾಸಕೋ ತೈಬ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಮಿಗುತುಂ ತೌಲೀಮ ಇಂಗಿಲಾಬಿ ಬದಲೆ ಗೆನೋ ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಕುರೆವೆ ಮಸೆಕ್ಕೆತ್ತ ಮೀಗೆ ತೆರೆಗ ಹಮ ಮಿಸಾಲೆಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ದಂಡವಾ ಕಮುಗ ವಾಣಮ ಮಿಹಾರು ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಟಾರ್ಗೆಟ್ ತೈಬ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಹಮ आणि मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन ಗೆ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ की यूनिसेफ मॉडिस आदि जीपी ಗೆ फंड दशों कोरिया गेंदा मी मुहिम प्रोजेक्ट गे तेरे गे मने खोम्मे हरकत की इंक्लूशन फोकस का मसे कुरा हरकत के दे एगे इतुरंग अळगंड मेंगे डिपार्टमेंटो मिकुरवे मसे केतोगे तेरेगा मिहारू अळगंड मेंगे बट टारगेट कुरंग गणक सालिस मिहारू आदि मियनहर निमेगे दायरु अळगंड मेंगे एंग हरकत की सालिस टीचर उन्न नेशनल ट्रेड टेस्टिंग सर्टिफिकेट फॉर कदिनो मी मसक्कतुगे एंग फुरतम फेस मिहार फेशिंग गैंगण कण्ಣಿಮಿಗೆ ಮಿದಣಿ ದೆಂಗ್ ಸುವಾಲಕಿ ಮಿ ಮಸಕ್ಕತು ವಾಣಿ ಕೊಂ ಫಾಯದಾಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಮೀಗ ಹಗಿಗೆ ಜವಾಬಕಿ ಮಿಫದ ಮಿ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಸ್ಕೂತೋಗ ತಿಬಿ ಹುನರುವೆರಿ ಟೀಚರುಂ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಲೆವೆಲ್ 3 ಗ ಸರ್ಟಿಫೈ ಉಮಗೆ ಸಬಬುಂ ಎ ಟೀಚರು ಮೆದುವೆರಿಕೋ ಅಳ್ಗಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಬ 4 ಕೊದ್ದೆವೆ ಹಸೆಯ ಬೆನುವಾ ದರಿವರುನ್ನ ಎ ದರಿವರು ಮಿಸಾಲ್ಗ ಗ್ರೇಡ್ ದಿಹೆನ್ ನಿಮಿಗೆ ದಾಯರುಗ वोकेशनल कॉमिस दायरा एकून सर्टिफिकेट इवुंग फुर्सत फहिवेगिंग बदे अळगंड मेंगे टारगेट की अळगंड मेंगे उम्मीद की एफद फुर्सत के गिना रशुगा फोर कदिन मटका मसे के कुरो देंग अधि हमें गे तरह एनपीए गे तेरे में अळगंड फंड वेशी तरग्गी कुरो मग मसे के तके वेसे बकुरे उंग एबेदे देंग एगे तरह मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन एकुलवाला तफातु सियासत तकुगा नुवत उसूल तकुगा मि दरवरुन बारवेरी कुरो मटका मसे के कुरो मुंदा कमस फाह कोल्ला मिसालकं अळगंड में मियाहर मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन हुरिहास कोतका मियती हिस्सा कोफा इस नगागें मसके कुरुमगे इस दरिवरुं इसकों हरकत रुमगे फुर्सत फही कोदे उसूलेंगे बे मिहार ए उसूलगे थेरें वे सळगण मेन्ना फाहगे कुरविगे मिदनी खुरीगे नुलिबे फद फुर्सत के मिफद दरिवरुं लिबिगें दिया का मिसाल का खास है बेनवा दरिवर कीवेस आणि मिसाल का प्रीफेक्ट का वो मग फुर्सत मिहार फाहिवेगे बदे मी अळगण मेन्ना कुरीगे मी फाहा कुरणी मिसाल का बाय स्कूल तोगा वेरिंग नकी वर बड़ा इंक्लूसिव माइंडसेट गे हुरी बेफ्ले कमग वाणमा ए बेफुಳುಂ दरिवरुನ फुर्सत का फೈ को देह नमस मोळी निजामी गोतेगा मिकंತ कुरेवेन फद गोते गखशन नुं कुरीगा मस अळगण मेन्ना मसे कुरे फमियोन हेन नमस मिहारू मी इस दरिवरुन मी फुर्सत फೈ को दिन मगे तेरेइन अळगण मेंगे खासे बेनवा दरिवरुन लीडरशिप का रोल दंग अव मगे फुर्सत लिबि एकु दिन नकी मुजतमा नुकुन नैरुगा बार वेरी कामयाब को दिबे कवेगेन दानकम अळगण गबल कुराय ವರ ಮುಹಿಮ ಕಂದತ್ತಗೆ ತಿ ಫಾಹ ಕೊರವೆದ ಅವನು ಹಿತಂಗರ ಮಿಹಾರು ಮಿ ಎಮ್ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಬ್ಯಾವರಿವುಂ ಒನ್ನ ಮುಜಿತುಮೈ ಬಿನಾ ಕುರಾವಹ ಕಮ ಮಿ ದಕ್ಕನಿ ದೆತ್ತೋ ದೆಂ ಮಿ ಅವಳ್ಮೆ ಮಿ ಅಮಾಸ ವಾಸಿನು ಮಟ್ಟಕ ಮಿ ಕುರಾ ದತುರುಗ ಅವನು ಹಿತಂಗರ ಮಿ ಫಾಹಗವ ರಂಗಳು ಕಂದತ್ತ ಕಿನುವತ ಆ ಕುರಿಯರುನ್ ತಹಕಿ ಕೊಬಾಬಾವೆ ನುವತ ಮಿ ಅದಿ ಮಿ ಇತುರು ನುಕೊಳದನ್ ತರಿಕಂ ಹುನ್ನ ಫರಾಯತ್ತಕ ಮಿದೆನ್ನೆ ಫದಾಂ ಹುರಿ ಫುರ್ಸತ್ ತಹಕಿ ಕೊಬಾತ ನಸತ್ ಅದೆ ಮಿ එම්ෆරතමන් සල්වන් වරබඩ අනේ ශුක්‍ර දන්වාදම් බේනුන් අලුවෙන මි ෆුර්සත් දෙවි තිංගත හසක ඩිපාර්ට්මන්ට් ඔෆ් ඉන්ක්ලූසිව් එඩියුකේෂන් දෙන් අනේ වර උපාකරම් යදෝ අනේ මිකල් දුහෙග්ග එහා බෑවරු මි ස්කූල් දරිවරු මිතංග තිබ්බේ වීතිස් හොරි හබේ ෆුනස් ඉංගත අලුන් වර උපාකරම් යද බද්දලු ආති ආදේ ති විදාලු ස්වාල්ගේ ගොතු අලුන් දන්නවානි මිහාරු අලුන්ඩු මි බොඩුවමුන් ඈදුවස් වර මියදා අලා හැම බදාලායරු ಹಗೀಗತುಗ ತೆದದ್ ದಣ್ಣವನ್ಯಾಮುಂ ಅಳುವಂಡೆಕಿ ಏಕಹಲ ಮಿ ಕಮ್ಯುನಿಟಿಗ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ನುಲಿಬಿ ಎಹೆನ್ ನಮವೆಸ್ ಇರಾತ್ ಕುರೆವ್ಯಾ ಹಮ ಎಮ್ಮೆ ಕೊಡೈರು ಸುರೆಂ ಫಾಷಾ ಸ್ಕೂಲ ಗೊಸ್ಗೆಂ ಮಿಯದ ಬೊಡುವೆಗೆಂ ವಜೀಫಾ ದೆಂ ಮಿವಗುತುಸ್ ಅಳುಂಡೆ ಬ ಉಳೆಂ ಇಂಗೆತ ಹಮ ಮುಚ್ಚವಂಗ ಹಮ ಕಾಮೆಗವಾರ ಬೋಡಂ ಹಮ ಹಾಸಕೊ ಮಿ ಡಿಸೇಬಲ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಜುವಾನುಂ ಮೀಗೆ ಏ ವಹಕ ಅಳುನ್ ಫಹುಂ ಎ ಹೈಸಾಬ ದಾಣ එහෙම මාළුවන් දන්නවානේ මිහාරු අලුවන් මෙන්න ඒ ෆද කුදින්නෂා আদি මුජ්තමාවගේ එහෙම ෆරාත්තක හාසක මි ඒ ඩිසේබල් කමියුනිටි එක මසේකුර ජමියා ජමාතකස් ෆුර්සතන් එබ හුට්ටේ ඒ අලුවන් මෙන්න දේතරකම් හම කොම්මස් එ දිමාලකම් බාවා වර්ක්ෂොප් සෙමිනා මිකාල ප්ලැට්ෆෝම් ත මි වරම් මුහිමු එහෙම ඒ ප්ලැට්ෆෝම් ත හොග අලුවන් දන්නවම් බේනුම් වණී ವಿಹಾಸ್ಗಿನ ಫರಾತ್ತಕೊಂ ಎ ಫುರ್ಸತ್ಗ ಬೇನು ಹಿಪ್ಪವಾಶೆ ಹಾಸಕೊಂ ಮಿ ನುಕುಳೆದುನ್ ತೆರಿಕ ಮಿಹುನ್ನ ಕುದಿಂ
වරස්වාන් කුදිනා අලුවන මිහාර බයත්තන්තනො බය ප්ලැට්ෆෝර්ම් එබ දිමාවේ එහෙම වීම ඒ කුදින් ඒ දක්කන් ජේ වාහක ඒ කුදින්ගේ හුන්නා mi datita mi nuni mi challenges e dimawa kankan e wahaka e platform ta hoga e wahaka ta dakkashe ehemima e hisabon mi tanta tibba policy makers mi huriya platform takekka e wahaka ta dekevi mi eki policy taka ganun taka anneru miyadu alwen men ufa kuranje ingeto ganun es otima ehemima mi platform te ke yanganna ehemima mihin mujtamauga miharu eba mi libe platform tak ek hama mi kahala eki fursat ehemema ei alwan danwana hama barar rangal fursat ek ei kurierun adi mi a badalutaka alwan menna miada hameyam mi fenna heo badalta hoge asla kiyei alwan menge mi mustaqbal binawan oti mieduge kudinna libe fursat ek machan hen to kudinna mi anna badalegge machan adi ekudin mi helun teri kurevi ekudinna libe tawlimege maccha awun hitan ara me ekan kurumuge emme bodu dawren miyoti school madrasa taka alon menge rajyege kanunu tam mirugutun school komme kujjaku daanje school diyumaki majbur kame adi huriha darweronna evves tafat kurume neti tawlim liumuge fursate beli bedetto awun hitara me inclusive mujtamai bina kurumuga me school tagu dawraki kobato nasiya assalamu alaikum mi alun dannawani mi aamuko mihum buna bunumen ekanye nune school toga miedu alugun men kurik hamike madama mujtama fennani ehemwima warak gina masaketake alugun menna school toga kureve dawru ve sehame bodu em furtame seba jehe kannege alugun menge talimi manhajuge tasawuraki kobato khiyala genna miwagut alun menge tasawuraki kudin dirulma tayyar kurum every child is prepared for life alun men miga tafate nuota mi evves kujjaku istisnaen nuwe huri ha kudin shamil koggen kuriya dam mi jeheni mi hekan olidane ti warab bodan ebove mi tasawwuruge sharaha ves liuwafa alon menge manhajga miga ebove islami aqida warugada amilla wantakama divehi qawmiyatu damahatta qabil adi amilla nafsan itubar kura farudun take hedu alon miwahaka migotam mi genna sababaki alon menge dawraki tawlimi dairage dawraki school toge dawraki komme mozafegge dawraki kudin diruluma tayyar kurun kama wative algondu mi wahaka migotam mi genai alon dannawani alon men emme mi kura masakataki mi dawru ada kurweto belume ade mi tasawwuran algon men wasil umataka alun men school toge dawraki komme tariwaraku es ekujjaya engeni kihawaretto nubala du kon nula engene kaman nubala huriha kudin shamil koggen kuriya diume alun menge dawraki huriha kudinnaki ettaggada kan nufetene baikama bala komme kujjaka waki tagganden hadagen kuriya diume ekan kurmatta kaalume emme furtama algon men ada kuranje dawraki kujjage huri femware algon men mi badani observe kogen algon men mi badani den algon men ekujjaya mi tafatu ehen gotaka dannawana farudi algon dannawani farudi manhajke nuniya musuleke nuniya malum mi kiya ICP algon men mi ekulawalani eves emmen shamil koggen ei ekamuga hissawane huriha farata beleni veria school adi nuitaka community mes commerce beflak himana gen algon men kujjayan ekashena plenen algon men mi hada e plan tamfiz koggen kuriya dairuga demme mikolum adla faha kurabi gota evves kamakun kujja istisnanuko liben je huriha kamen algon men hoda digen kuriyam midani kuriya abure miharu faseha algon menge dawru ada kurumga miharu fasehai liyuntange buhuri barabaran hamaya demme qaanunuge wahaka vidalu ejje alon menge system terega huri usultan hardana korevijje mihun dakka wahaka ginavejje ehmema alon menge dawru algon bi dannawali algon hama mikamuga emme mi fahuechaka dannawadam beenummani komme dariwaregge ves hituga ungenuma lobijassa
ekujjaki amilla nafsan itubaru oi dirulumuga timanne ki swaane mi heke bune den dirulumagen mane ki school dawru nimmala mihar den gagana kamati ashara aharwanden ta'lim majburu ehmima ehisabun kujja amilla faabancha kola teduwa eruga timanne ki waane mi heke timanne ki qur'ana mi heke mihen kujjan hadadunma e fursata kujjan hoda dinun e almenge dawrakinge me hamegenus mihar almenge mioti inclusive siyaseten ehnu to huriha kudin shamil koggen almen mi unganna dinumug maseke kuriye daruga hamegenum ves e unganna dinumuge marhalata faseh kuremena gottami zamanuge hurudetto me aluntara me unganumuge hasehiye beenuwa kudinge mi classroom tahuga ekudinna shamil wevi adi e kudinge unganumuge lanudanitan hasilu kurma mi technology integration ada kurane dawraki kobato mi lamya mi swada jawab deviya unwarna shukriya assalamu alaikum International Day of Persons with Disabilities ge tahuniya huriya befurna wasaro den mi mashwaraga bawaru mashad mi fada muhimmu mawduaka wahaka dakkan mi panel ge UNICEF was fursat devveti warabode shukuru dannawa inclusion ge wahaka dakkar hagigatuga salgon mennan aslu me dekeveni hama kamuga wahaka nuwata equity ge wahaka aslu me dekeveni ei komme kudzakavs ekujjege ability eka nuwata huri kuladana kamaka belumen huri kuladana kamakon tafaatunuko tawlim hasil kurumasha dirulumuga kuriyaragen diuma fursatta kashawar koddeno mi mikantan hasil kuruma technology ki miwagutu huri wara bodu game changer technology ki hama ekani mawlumat foru kodde wasilatennun ei hama kurimves danne fadan hama kam gaim kodden alata classroom ga kujja shamil wuma baaki wuma deterega onna faragaki technology avs vedan misalaka visual impairment hori kujja ehem vetsiyam ekujjaya screen readers fada takati provide koddenuma ki ei technological advancement ekam ege sababun ekujjanga ba textbooks brangalanga ba access korave hearing impairment hori kujjaka captioning tools nuni sign language for the technology ta provide koddewuma ki ekujjayan e lesson takavs access vevena access for koddevena kame ade mihare bor wara bawaru digital platforms ta me digital platforms ta ki ekujjaga huri accessibility needs aka faruma ko customize ko adapt kurevena kala platform ta misalaka visual impairments audio visual adi tactiles agge eki goggotavas mi platform ta mihonnani badalu kurave gota ehma then technology also has ane pair nukuladunterkan hunna kudinge member fanna wara boda empowerment against the technology yaki ei eta bawaru resources ebahuri online ko miharo available ko ehmema schoolun ekujjar nikutuma fahu gege mahola gossa member fan ekujjaya ilmu ganna denwegen itura maseke kurairu video tutorials interactive story books mi hurihachaki miharo online ko technology medueriko member fan na kudinna itura inclusive education for kodinuma available resource take then mige iturun technology medueriko ufadda fahuna digital database takaki hasahiya benuwa kudinna wara boda visibility was foru kodde wasilata ei alon memme dannawani mi database takuga kujjage mi database ta meduwariko kujjage huri konkahala disability ekkan liyevi e kujja miharu foru koddevani konkahala intervention take kama adi fahum foru kodden jeheni kon intervention ekama basically system ge tereng e kujja gellige nudana kahala flags take nuni alerts take nervene mi digital technologies ta meduwariko den mikahala data ta libunema alwadmen policy sarukaruga policy level ga resource tan allocate ko adi itura plan kuruma ves magu faheven dan emima technology ki hama ekani wasila tennun ei unganum ge mahawduga hama kam bina kurun ei unganuma kujjaya deterega alade aslu bridge meharu technology ki ekam mige beenun eme furihamen hifeni technology ya mudarrisum was tamrinuko adi mujtamauga ves ebbaruluma ekiga adi mi kuriyanwa tanuga wara boda
eki farattakuge investment tavves gennan potential hori daira in digital inclusion ake. Thank you. waram mi muhim wahakata ke ittifaq kurevi alun waram ufaquna almanna ekige Maldives National Skills Development Authority faratum Director General Shakiba bayrodanwa alunitara mi tibe fulunge authority ga mifada kudinnan huri fursat tahki kobato shukriya ingin duoge tahuniya horiha be fulunang aris korang alun suala diumuge koring hama eme furatama starnawala nang Maldives National Skills Development Authority yaki kobakang Maldives National Skills Development Authority ufedige mei dehas 21 වන අහරුගේ 16 මේගා ඒ මතිතවලි මතම්බේනුගේ කානූනු 7/2021 ඒ කානූනුගේ හවන බාබුගා National Skills Development Authority ගේ මෙන්ඩේටුගා හිමිනේ කන්තත්තක මසූලියත වරසාෆ්ක බයංකෝ ෆයිබයි අලුන් මෙන්නම් familiar වනේ නෝනි එංගෙනි කුරියගේ ටිවෙට් authority එහෙම ටිවෙට් authority ගේ නම් mi gaanuna ekiga badaluege midiyei Maldives National Skills Development Authority ya mandate balala kama vanyamu magandu mandate ge gotuga mi onnani masakatuge tamrina wazifaya beenuwa hunaru ta denigane adi e hunaru taka beenuwa kiyawaden materials ta tayyarukon ege assessment naga certificate dinwa ekiga ඉතුරන් දායරාත තරගී කුරුමට කබේනවා හුනරු තකකි කොබෑතෝ බලාෆ මි ප්‍රෝග්‍රෑම් ත තයාරු කො මි හුන් තම්රේන කුරු එහිම මේ මෑගන් මසකතෙගේ ගොතුගා මි අලොමෙන් කුරු කො මි දන් කියනි MNSDA Maldives National Skills Development Authority එහිම ඒ මෑගන්ඩු මෙන්ඩේට් වගතුගේ ගොතුන් අලොනකන් එක්ක තෆ්සීල් කොෂේ දන්න වෙන්නු ලෙවෙන් එහෙනම් මිස් මසකත බලාරුගා අලොමෙ මිහාරු වානේ සතේක ෆස්තොලස් අප ප්‍රෝග්‍රෑම් තයාරු කොන් අදි මියහරු තෙරේගා අලොන මේ වානේ sateka service programming full training package aikiga tayyaru ko ingeto training package alu midanawani kiyawa dinuma beenuwa huriha baateken ega himenen ege terega alume tayyaru mikura programming kiyani national occupational competency standard national level ekga eka shelige midani competency taken e program nimeiru e dariwarege kibaga nuni bayawarege kibaga hunnan jehene minwara femwara mikantata bayan kodde bingadan alume mikiyani competency standards ehima competency standard iba ekolawa leve e aikiga dariwaruna logbook e tayyari ba kureve curriculum e tayyar kureve learning materials tange ba tayyar kureve adiyege iturun assessment resource book magandu first document e tayyar mi kureveni mi ge beenumaki alun menge training providerun komme tanega kiyawa devvi kamugavies en hamayega e mingandega quality hifahatta program akavegen diu ege sobo national certificate emi kiyani wesingeto ehema national certificate aki MNSDA in dokora certificate ge title godna national korea law fonnan swala jawab dekama vanya darnawalan jeheni ekudinnan aluganmen mi fursatu hama ehin huriha kodinne keves eggota meoti hama huluwal devifa alun hama faahaga kollana tin skole galu menge program tange ba koriyadde dehas 23 wana haru emadenu school emme furatama skole ge gotuga tin program ka register korevegen kodin tamren kori ege terega hama disability kodime simene kan alun hama faahaga kollan e program nimigen diairu final assessment ki alun menge national certificate en hasil mi koreveni de level lega assessment goske furatama level ka mi annani training institute ga genda assessment alme mikani pre assessment e assessment on fast vima final assessment ang alumena request annan e training provider MNU ke salumege training provider IUM ke salumege training provider Maldives Polytechnic ke salumege registered training provider waragina training providers alumege registry ko famewan ehma training provider level ga genda assessment afahu final assessment ang alun men nang husha elima alun menge onnane website um sama fenelawwane national SSR registry en onnane national SSR ki e daira yakun hama competent noni hama e daira ko miharus industry ga maseke korawwa e hunara tajruba liblawwa fa tibbawa befulu ehima e befulu medverikon alun men anikha final assessment me gendani hama theory practical ega himene gota ehema e assessment nimma fa faswa dariwaruna national assessment midani
අලුමේ ඉමාදුද්දීනුගේ තජුරිබා බලාර අලුමේන ෆාහග වෙගෙන්දියයි බයික් කොදින් හාසකො මිසාලක ෆැෂන් ඩිසයිනින් ටේලරින් ගෙන්දිය කොදින් බයික් කොදින්නකි ඩිසයින් කුරුම වර මොළෙති කොදින් එකම එකුදින්න ෆහම් වීම දතිතකෙද්දිමාවේ අනෙබ්බා කොදින්නකි ෆහම් වර මොළෙති කොදින් එකම ඩිසයින් ඉන්නේ එකුදින්නකන් එහා මේ රංගලක කුරියක් ගෙන්දන් දති උඳගූතකෙන් හුරි එහෙම එයින් අලුගඩ මෙන්න දැසි ෆිලාවලකි මිකුදින හාස කොරවිගෙන් ඉබ ජෙහියේ කස්ටමයිස් ප්‍රෝග්‍රෑම් තකෙන් එකුලවාලා එහෙම ඒ ෆිලාවලා එකී ගාලුමේ බද්දල්වොන් තකේ බේවින් NII කීග වෙස් බේවින් disability department a eko වෙස් අලුගඩ මෙන් බේවින් then hama ekig mi Ministry of Social and Family Development a ekig වෙස් මශවරා කරුන් තකෙන් අලුගඩ මෙන් බේවින් අලුන් ගබුල් කරගොතක මිකුදින්න ඉබ අන්නන් ජෙහෙ පොසිටිව් ඩිස්ක්‍රිමිනේෂන් අන්නන් ඉබ ජෙහෙ එකුදින්නම් එහුරි හොනරකුන් එකුදින්න කොරියක් දෙවේනේ මගු අලුන් මෙන් ඉබ ජෙහෙ කොෂාදෙන් හොදදෙන් ඉබ ජෙහෙ එහිම එමසක්කෙන් ඉබද එයයිකි ගලුන් දන්නවාලම් බේනුවේ දෙමෙ හම ආදිලා ෆාහග කර වැෆි national trade testing certification එයිවෙ සම මි මශවරාගේ තෙරෙන් ස්කූල් තකුග අලුන් මෙන්න මිකුදින්න හොද දෙවේනේ ෆුර්සතකි කොබාතෝ බයිලිරුග අලුන් මෙන්න හම කොම්මි ස්කූල් එක බේෆුල්නා බද්දල් කොරියස් දිමාවා එමෙ බොඩු ගොන්ජෙ හමකි කියව දෙන මීහකුනෙතේ train මීහකුනෙතේ certified මීහකුනෙතේ එයවෙස් MNST එමෙති හල්ලෙන් හොදදීෆා එයි certificate නැතිගෙන් කියවා නොදෙවි හොන්නා කන්නු ජෙහෙන් ඉංගේද ඒ අලුන් මේගේ ක්‍රයිටීරියා බලාකම වඤ්ඤා කියව දෙන් ෆුරතම මියොන්නනි ඒ කියව දේ ලෙවල් එක කවර මති ලෙවල් එකේ සර්ටිෆිකේට් එන් ඔතුම් දෙවනේ මියොන්නනි ඒ ලෙවල් එකේ සර්ටිෆිකේට් ආ එකීග ඉං අහරුගේ තජුරිබා ඔතුම් තින්වනේ මියොන්නනි ෆස්ට් හරුදුගේ තජුරිබා යා එකීග ඒ මීහකු ඒ දායරා ගොලේකම වඤ්ඤා ඒ මීහකන් අලුගොන් මෙන් කියවා දිනුගේ ෆුර්සත් ඉබ ෆෝරු කොද්දේ ಬಾಣಕಿ ಮಿಹಾರು ಮೀ ಎಬ ಫುರ್ಸತ್ತಂಗ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದೆವೆ ಹೆಣ್ಣುಂತೋ ಮೀ ಅದಿ ಕುರಿಯಂ ಒತ್ತನುಗೆ ಸೆಕಂಕಂ ಇತುರ ಹರುದನಾ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಮಸೆಕ್ಕೆತ್ತಕೆ ವೆಸೆ ಬಕುರೆವೆ ಎತ್ತೋ ದೆನ್ ಅಳುವನ್ ಮೆಂಗೆ ಮೀ ಮತಿ ತೌಲೀಮಿ ಮೊಸ್ಸಸತಕ ಬದಾರೌನ್ ಹಿತುಂ ಮೀ ದಿಹರಾಜ್ಯ ಗೌಮಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಎಮ್ಮೆ ಮೀ ದುವಸ್ವಿ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ನಕ ಮಿ ಹೊರಿ ಎತ್ತೋ ಅವನ್ ಹಿತಂ ಅರಣಿ ಮಿಹಾರು ಮೀ ಫಾಯ್ತುಗೆನ್ ದಿಯ ದುವಸ್ತಹು ಮಿಯಾ ಕುರಿಯರುನ್ ತಕ ಎಕೀಗ ಉಂಗಣುಮುಗ ಹಾಸ ಎಹಿ ತೆರಿಕಂ ಬೇನುವಾ ದರಿವರುನ್ನ ಮೀ ಕಾಲೇಜ್ ಮೀ ನುವತ ಮೀ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಗೆ ಹುರಿ ಫುರ್ಸತ್ ಹಾಕಿಕೋ ಬಾಚ ಫೆಶುನಿಗೆ ಕೊತುಂ ದುವಹುಗೆ ತಹುಣಿಯ ದೆಂ ಫುರ್ಸತ್ ದೇವೀತಿ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮಿ ಫೆಶು ಹಮ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯ ವಣ್ಣ ಮರುಹಲ ಫೆಶಿಗೆಂಗ್ ವರಗಿನ ತಫಾತು ಎಹೀತಂ ಎಬಹುರಿ ಮಿಸಾಲಕ ಮಿ ಅಡ್ಮಿಷನ್ಗ ಕುರೆ ವಿಧಾನ ಕಂತತ್ತ ಮೀ ಎಹಿ ಎಕಿ ಕುದಿನ್ನ ಬೇನುವಾ ತಫಾತು ಎಹೀತ ದೆಂ ವದೆವ್ ಮಫಹುವೆಸ್ ಮೀ ದರಿವರುಗೆ ಎಕಿ ತಫಾತು ಬೇನುನ್ ತಕ ಕೀಕೊ ಬಾತೋ ಬಲಾಫ ಮಿಸಾಲಕ ಮೀ ಸೈನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಬೇನು ವನ್ಯ ಸೈನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ಗೆ ಎಹಿ දෙවේනේ ගොබ්බස් හුන්නානේ දැන් අදි ඒගොත අදි හැම එෆදායින් assessment modifications වකිතනෙග්ග බේනු ඉඳගෙන් හදම් බේනුම් වෙජ්ජිය නූනි ඉතුරු වගුතු බේනුම් වෙජ්ජිය එවස් ලිබේ ගොත තෆාතු එකහලා මේ assessment බදල්ත වෙසුන්නානේ දැන් අදිවස් වර්ගින අලුගනම ෆහකොල්ලන් අම අදිවස් වර්ගින කන්තක් කුරෙවි දානේ මේ අදි මීගේ ඉතුරුන් course fee ges warabbodu reduction 50% reduction en inna den alben inna disability policy eves policy ge dashum fursat devigen dan thank you ya den mi ege iturun alun hitangara mi tawlimi natija takan hitir vedinu man adi hasako shamil kurumuge ದಾಯಿಮಿ ಸಗಾಫತೆಂ ಆದಾ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಮಿ ಮತಿ ತೌಲೀಮುಗೆ ತಮ್ರಿನ್ ತಕ ಮಿ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಮಿ ಕೇವಾದಿನವ ಮಿ ಗೆನ್ನಂಜೆ ಬದಲುತಾ ಕಿಕೊಬಾತ ಏ ಕೊಮ್ಮೆ ಸರ್ಕಾರಿ ಅಳುವಾಲ මෙහර කොබාතෝ ශාමිල් ඉන්ක්ලූසිව් එඩියුකේෂන් ඉන්ක්ලූසිව් ක්ලාස්රූම් එක්ග කුදින්න දරිවරුන්ගේ බේනුන්තක ෆුර්සත් දිනුම්ගේ ගොතුන් ಕೇಟ ಕುರುಮುಗೆ ಗೊತ್ತುಂ ಬೇನುಂಬಾ ಟೀಚರುಂಗೆ ಹುಣ್ಣಂವಾಣಿ ಕೊಂಕಹಾಲ ಸ್ಕಿಲ್ ತಕೆಂ ಹಿಜೆ ದೆನ್ ಎ ಸ್ಕಿಲ್ ತಕ್ ಡೆವಲಪ್ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ತರಗಿ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಹೈಯರ್ ಎಡ್ಯುಕೇಷನ್ ಗ ಕೀತೋ ಕುರೆವೇನಿ ದೆನ್ එහෙම එයන් අලුවන් මේ බලාලාර පහ කුරන් දෙතින් කමේ එකමකි ට්‍රේනින් ප්‍රී සර්විස් ට්‍රේනින් තෙරේග හුරිහා සබ්ජෙක්ට් එකගේ හුරිහා කියවා
මාදා එක් ගවෙස් හම මි කංකම මුලි කරිකියුලම්ග මි කංකම රියාය කුරෙවෙන් වානේ හම එකනි එමෙ මොඩියුල් එක් හදාෆා අදි ඒගෙන් මි එයි නොවදානේ හුරිහාකමෙක් එය ඉන්ක්ලූඩ් කුරෙවේ එහෙම වීම අම කියවා හුරිහා මාදාතගේ තෙරේ මිසාලක හිසාබ් වියස් ඉංග්‍රීසි වියස් ඉස්ලාම් දිවෙහි වියස් සයන්ස් වියස් සෝෂල් ස්ටඩීස් වියස් ලෙසන් තයාර කුරානේ කිහිනෙත්තෝ හුරිහා කුදින්න බේනුම් වානේ ගොත යුනිවර්සල් ඩිසයින් බේනුම් කොගෙන් assistive technology බේනුම් කොගෙන් differentiated instruction බේනුම් කොගෙන් එම හුරිහා සබ්ජෙක්ට් එකේ තෙරිය දෙන් ඒ එක්කම curriculum muli curriculum teriya pre-service ke muli curriculum teriya mi abehe gotun fursat tadino den devana kamaki mi amali tajriba alugana hiwani wara beenun hen ei wara bodak attitudinal changing aade attitudinal barrier ki hama faha kureve barrier den mi kudinna ekko masekke kolle wunima adi theory ingunas mi warabbodu change kavve mer alugange class takum ves fahagave ekanta mi ekal kommes gotakun mi kudinna ekko masekke kolle wunima hama warabboda badalve mi kan timanne kurevidane mi ma bodu kamen none mi den rocket science kala bodu kamen none mi kurevidane kam kehem warabboda kurin nuwane hitan arafa aluganan hiwani tibefaves mi kudinna ekko masekke kurewunima e badalo ade ehima ei aluganan hiwani wara muhimmu kamen mi kudinna ekko mi alugan menge in service teacher trainees masekke kollon den ane timmana kamaka mi barrier identification den alwana boda focus kurevani kudinge needs ki ko bato misalaka visual impairment unna kujjege need ki ko bato deaf kujjege autism needs ki ko bato evure mi beyond evure boda okay mi needs about den mi needs ke sababun ane curriculum ge hori barriers ki ko bato assessment barriers तहकी को बातो एवी मा environment गहुरी barriers तहकी को बातो ए barrier identification वरा मुहिम में हम pre service training तरेगा दिन आने बाहर की collaborative skills mi waragina tafatu sen teachers ko regular teachers mase koranji dane therapist unna ko mase ke koran beenu vedana occupational physiotherapist counselors ko adi families ko ves ham mase ke kurmaki wara muhim kam e mihuriha baverina ko mase ke kurmuge hunaru collaborative skills ei wara muhim mechke den adi hama assessment literacy kihinetto huriha kudinna rangala ekudinge kiyevum ungenunu minwaru wazan kureve goettakaki kobato wara farita pen paper nuni test exams ekam ege badaluga kihinetto kongotakunto ekan kureveni den assistive technology ham wara muhimu lambar boda details kiya devwafi den ei pre service adi imige iturun ham wara avalun danwala na pre service ge iturun ham ben me pre service un okay foundation eluni hemi ane school taka wannani foundation na eko ekam adi ei alugan kiyenwe enough ene then me school taka wade for ongoing one of workshop kavre ongoing professional development tereng in service training mi ba himenum war muhimme hama collaborative skills rangal kurumang adi assistive technology ham bawer eki subject taka eki tools ehunani ehma eya ahulu veri kurumatta kaves aden hama lesson design kuruma universal design den adi hama mige iturun mikahala kantatta kurevunima pre service in service kurevunima wara rangal wara skilled teacher binawani mi inclusive classroom veddumattaka the inclusive classroom ki kobahiye ei hama ekani ekkala darivaru genes mitaga class terega regular class banda alafa inum ekanyenu hama ena ehin kudinna eggota clahuge adi school geves ehin harakattahuga baverive adi mi progress wamundiu
එහෙවීම ඒ තින්කම මගුෆහි වීම ඒ තින්කන්ත ඔන්නඤ්ඤා මි කියනි ඉන්ක්ලූසිව් ක්ලාස්රූම් දෙ මිකන්තත්ත වෙවේනි මිකන්ත කුරෙවේනි අමවර ස්කිල්ඩ් knowledge skills attitude ಹುರೆಗೆಂ ಮೀ ಕುರೆವೇನ ಕಮೆಕ ದೆನ್ ಅನೆ ಮೀ ಅಳುಗಣವರ ನಿಮ್ಮಾಲ ನಂಗ ಮೀ මියදු අලුගන්මෙන් ස්කූල් තොග කුරිකමකේ මී මාදමාගේ මුජ්තමාවම් ෆෙන්නානි අනුවර ගබ්බුල් කොරා ವಾಹಕೇವೀಮ ನಾಸಿಯಾಗೆ ಬಸ್ ಕೊಳಂಗ ಅಳುಗನು මේ වර මුහිම් වාහකතකේ තිෆාහ කර විනේ හරිගතුග මී හරුගේ මේ ශියාර බදාදාරුගේ සලොන්මෙන් මී බොඩම් මී මසෙක්ක මී කුරණි ඉජ්තිමායි ගොතුන් මී බෑවරි කුරු ඉතුරු කුරු මට්ටක දෙත්තෝ මේ හාස ගොතෙග මී උගණමුග හාස හිතරිකම් බේනුඹා දරිවරුන් ඉජ්තිමායි කංකමුග බෑවරි කුරුමා එකංකම් ඉතුරු කුරුමා මේ ආදිල කොබතෝ මී කං ඉතුරු කුරු මට්ටක අලොමෙන් කුරවිදාන කංකම අද වර බඩ ශුක්‍රියා ඉංගෙතෝ ಅದೇ ಮೀ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂಗೆ ಮುಜ್ತಮವ್ ಬಿನಾವೆ ಫಮಿಯೋಣನಿ ತಫಾತು ಮೋಸಸಾತವಗ ಮಚ್ಚ ದೆಂಗ್ ಮೀ ತಫಾತು ಮೋಸಸಾತಕಂ ವರಗ್ಗಿನ ಹಿದುಮೆತ್ತಕೆಂ ಎಬ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದೆ ಎಂಕಮ ಅಳ್ಗಣ್ ಗಬು ಕುರಾ ಗೊತುಗ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆ ಮೀ ಮೋಸಸಾತಕಂ ಮಿ ದೇವೆ ಹಿದುಮೆತ್ತ ಲಿಬಿಗತ ಮಟ್ಟಕ ಖಾಸೆ ಬೇನುವಾ ದರಿವರುಂ ನುವತ ಫಾರಾತಂ ವರಬಡಂ ಬೇನುವೆ ಎಂಬ ದುರಾಲ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಎ ಮೋಸಸಾತಕಂ ಎಬ ವಿಸ್ನನ್ ಜೆಹೆ ಮಿ ದೇವೆ ಹಿದುಮೆತ್ತ ಹೋದಾ ದಿನು ಹೋದ ಗತುಮುಗ ಖಾಸೆ ಬೇನುವಾ ದರಿವರುಂ ನುವತ ಖಾಸೆ ಬೇನುವಾ ಫಾರಾಯತಕ ದಿಮಾವಾ ಗೊಂಜಹುಂತಕಿ ಕೊಬಾತ ನುವತ ಹುರಿ ಹುರಸ್ತಕಿ ಕೊಬಾತ ಎಬಜೆ ವರ ದುರಾಲ ದಾಣೆಗಾಣೆ ಎ ಹುರಸ್ತ ನತ್ತಾದ ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕಾಫಿ ಕಮಗ ವಾಣಮ ಹೈಗತಗ ಮಿ ದರಿವರುಂ ನಕೀವೆಸ್ ವರ ಕಾಮಯಾಬು ಕಮ ಎಕೀಗ ಮುಜ್ತಮೌಗ ಬಾವಿರ್ ವೇಗೆಂ ಕುಜೆ ದೇವೇನ ಕುದಿಬೆ ಗೊತ್ತು ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಗಬೋಲ್ ಮಿಕುರಾಣಿ ದೆಂಗಮ ಅದಿ ಮೀಗೆ ಇತುರ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿ ಆಫ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಗೆ ಸೆಬಹುರಿ ಅದಿವೆಸ್ ಮಿಹಾರ್ ಮಿಕುರಮುಂದ ಮಸೆಕ್ಕೆತ್ತ ಇತುರಂ ಹರ್ದನ ಕುರುಮುಗೆ ವಿಷ್ಣುಂತಕಿಂ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆನ್ನ ಮಿಹಾರುಸ್ ಪೊಲಿಸಿಗೆ ತೆರೆಯಿಂ ಅನೆ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆನ್ನ ಗೈಡೆನ್ಸ್ ದೇವಮು ಮಿದನಿ ಮಿಸಾಲಕ ದನ್ನವಾ ಕಮಗ ವಾಣಮ ದೆಮ್ಮೆ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆ ಮಿಫಾಹಗ ಕುರಿ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಕೀ ಸ್ಟೇಜ್ ಮಿಸಾಲಕ ಹತರೆ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಾಯಿರುಗ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ದರಿವರುಂ ವೊಕೇಶನಲ್ ದಾಯಿರಾತಕ ಕುರೆ ಗೆಂದಂ ಬೇನುವಾ ವಾಹಕ ಏಗ ಕುರಿಂ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ನ ಕುರೆ ವಿಧಾನ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ವೆಸೆ ಬದಂ ಅಳ್ಗಣ್ ಹಮ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಂ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತೋಗ ಎಕ್ಕಲ್ ವರ ಬೊಡಂ ಅಳ್ಗಣ್ ಪಾಲಿಟೆಕ್ನಿಕ್ ಅದೆ MNSTA ಗೆ ಬೇಫಂಗ್ ವರ ಬೊಡ ಎಬ್ಬಾರ್ದುಮ ಏಕಿಗ ಕುರೆ ಮಿಗೆಂದನಿ ಅದೆ ಅಳ್ಗಣ್ ಮಿ ದೆಮ್ಮೆ ಫಾಹ ಕುರಿ ಗೊತ್ತಾ ಮಿಸಾಲಕ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆಂ we have avas marhala misalaka dariwarun key stage de nuwata key stage tine marhala tawga tawlim hasil koramun dairuga mi dariwaruna benuwa life skills nuwata pre vocational skills alganmen forihama program egge therein nizame gotegga alganmenna tanfiz kurang feshija kamga waana alganmen gabul kura gotuga ekkala dariwarun key stage hataraka daru wara boda tayyaru ifati bene hem alganmenge miharu ebohori ka visnuntake iradu kurevi aikantata කාමයාබ් කරවෙත අල්ගන්මේ මසෙක කුරාන මේ අල්හිතුන් මේ කුරවේ හුරිහා මසක්කතෙක් ගෙවස් නතිජා මි ෆෙන්නනි ගොස් මි ගුලෙනි මි නුකුලෙන් තරිකම් හුන්න ෆරායත්තක එහෙන් කම අල්හිතන් අර මේ ෆද ෆරායත්තන් ඉජ්තිමායි ගොතුන් බාරවර් කුරුමට්ටක මේ එහිතරි වෙදෙනි කොන් කන්තත්තා කොන්තෝ මිහාරු මුජුතම මි ෆද කන්තත්තන් එවිසරක ෆෙනේතෝ නසල් ಅದೇ ಮೀ ಅಳನ್ ದನ್ನಾನಿ ಮಿಹಾರು ಮೀ ಕುರಿಮು ಸಲವನ್ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕ ದನ್ನಾಲ್ ಫದಂ ಎಬಹುರೆ ಎಹೆನ್ ನಮ ವೆಸ್ ಬೈಫಾರ ಮೀ ಮೌಲೂಮಾತ್ ಫೋರ್ ಕೊ ದೇವಮುಗ ಎ ಹಿಸಾಬ ನುಗೊಸ್ ಎಬಹುರೆ ಕೊಮ್ಮಿಸ್ ಕೊತ್ತಹಕು ಏಯ್ ಅಳನ್ ಗ ವರ ಗಬೂಲ್ ಕುರವೆ ಮೀ ಕಂಕಂ ಕುರಾ ಇರುಗ ಮಿಸಾಲಕ ರಡ್ರಷನ್ ಬಲ ಇರುಗ ಮೀ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಲೆವೆಲ್ ಗ ಬೈ ಕಂತತ್ತ ಎಹೆನ್ ಕುರಬಾ ನಮ ಎ ಹಿಸಾಬು ವರಗಿನ ಮೀ ಎ ರಶೆಗ್ಗೆ ಬಯಕ ಎ ಮೀಹುನ ಹಮೆ ಎ ಮೆಸೇಜ್ ದಾನೆ ಅನೇಕ ಎ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ತೆರೆಗ ಮೀ ತಂಕುಳ ಖುದಿ ಗ್ರೂಪ್ಸ್ ನೋನಿ ಗೊಗ್ಗತ ಎ ಮಸಕ ಕೊರವಾಫಿಯಾ ಎ ಮೀಹುಗ ಬ್ಯಾವೆರಿವುಂ ವೆಸ್ ಏಗ ಗಿನವಾಣೆ ಎ ಗಿತುರುಂ ಹಮ ವರ ಮುಹಿಮು ಕಣ್ಣೆ ಗದಿ ಎ ಮಿಹಾರು ಸಮ ವರ ಗಿನಫಾರ ಮೀ එහෙම වේදානකම අලුවනස් කබූල් කුරවේ මෑම්බ ෆෑන්ගේ ජෙහිලුම් වුන් ඉංගේතෝ මිහෙන් එබහුර ෆුර්සත්තක අලුවනම එකම දෙරවෙස්වේ ඒ අලුවන් දෙකෙන් බේනුම් වනි අලුවන්ගේ මී ගම්ග නෝනි රාජ්‍යගස් මිහින් තිබි කුදින් මි ෆුර්සතගස් බේනුම් කො අදි ඒ මෑම්බ ෆෑන් ඒ යගින්කන් ඒ ෆරත්තකන් හොද්දවා ඒ කුදින් නම් හොරි ෆුර්සතග විහාස්කින බෑවරි කුරුන් ඉංගේතෝ එයි එහෙම් බලාලායරුග අලුවන් මෙන්න මිහාරු මී එබහුරි හම ස්කූල් නිමි හයර් এডুকেෂන්
ෆුර්සත්ත වෙසිංගතෝ ඒ අලුවන එංගෙන් එබුරි හම ඔස්ට්‍රේලියා මෙවිහාර මාස්ටර්ස් ප්‍රෝග්‍රෑම් විසද්දව එකක් වෙබුරි ඒගොතන් හම ඒ ෆුර්සත් වෙස් එබයි එහෙමීම මිහින් හොරි ෆුර්සත්තක එක්කොන් අලුවන් බේනුන් හම මී ඒ කුදින් මි හුරි ෆුර්සත්තක බේනුන් හිප්පව අදි එයාක අලුවන්ස් දන්නවාලම් බේනුන් අලුවන් මිවගොතු then alwan masake kurani Maldives Paralympic Committee ingeto miwagut then alwan menne ki Ministry of Education na warak gaatu masake kura bayan hasako mi inclusive baga ingeto ei alwan menga ennane mi school ge ekala kuliwaru am possible mi program ga bihas gina kudin bæveri mun ei alwan wara deken beenu ve e kuliwaru ga bæveri ma ki alwan gabul kura gotuga mi kudin ge physical mental wellness noni e dulahayo sikata kannan hama ඒ වර මුහිමුකම අදි ඒගේ සබබුන් කුදින්ගේ මි නෆ්ස කුරවේ ඉතුබාරු ඉංගෙතෝ self confidence was build වානේ අනේ මි ෆුර්සත්ගේ බේනුන් විහස් ගින දරිවරු නෝනි කුදින් මි මුජ්තමග බෑම්බ ෆෑම් වෙසිමිකම විස්නවාෆ කුදින් ඒ ස්කූල්ගේ ප්‍රෝග්‍රෑම් තවස් බෑවරි කුරව්වා ෂල්වන් දන්නවානි අලුවන් මෙගේ බබාලන් එහෙම ඉතුර මිසාලක අලුවන් සම මි මිහාරු හම මසේ කුරා දායිරා වීම ඒ මි ප්‍රෝග්‍රෑම් තයකි කුදින් නම් මි ඉජ්තිමායි කංකම ගෞලේ එකුදින්ගේ ආමිලා ලීඩර්ෂිප් වෙස්මින් එබ ඉතුරු වෙගෙන්දේ එංගෙත එකුදින්න නෆ්ස ලිබේ හම ඉතුබාර වෙස් බොඩු වෙගෙන්දේ හම ඒ ආයක කුලි වරුක බෑවරි දුනියේග රීජනල් නෝනි බයිනලක්වා මි එහෙන් ලෙවල් ත හොගවිස් බෑවරි මවන් හම ලිබිගෙන් වා ෆුල්සතෙ මි අදි කුලි වරුගේ හම එකනි ඒගෙ තෙරෙන් හම කුලි වරු කුලෙම් වියස් කුලෙෆාදි ෆහුන් රිටයර්මන්ට් අදාම් වියස් education ege training na mi huri fursat ekkan alwan beenu hama dannwala ingeto ehemima kurugotaka mi dannwala admi ti vidalo yogota war rangol fursat mi hare bohurdetto kudinna besadi mi amukon huriya farattake suriruge fursat hoge beenun ebe jehe hifan ento kudin ebe jehe nere nukunnan ento ebe jehe awno medu koran hawa mi school ta kun besadi teacher on wes belene verin wes adi kudin wes message hama war positive ko war rangol nangwan kam then mi UNICEF ge dawrenge tanaka sound lamya swal kollana wagutu kudai menge tawara boda ma me me UNICEF ge dawro hama egin wes wara bodu alon menge rajyege me tawlimi kankan kuriya genni mattaka hasako kudinge me nafsani dulheyo kan kuriyaru mattaka tibefun korunda maseketta ki hama alon hitun hama sabastin je maseketta ke me alon me swalaki me inclusive education naki me hagegata kan hedu mattaka tibefun gabul ful kurawwa maganu asasta ki kobato ad warabadu shukriya alon men gabul kura magada asasta alon menge representative ge speech ka was kudokon alwalwal ali alwal den kam algondu kudokon etige tafsila goslana ane inclusive education e bone mege hamekene maane ki geega kudin hasahiya benuwa kudin nubati bas school ga hatar faruga tereng ekudin veddu menno ege hagigi maane ki ekudin naki school avade etaga ungeni ಸ್ಕೂಲ್ ಗೆ ಕಂತತಹುಗ ಶಾಮಿಲುವೆ ಅದಿ ಕೂರಿ ದಿರುಳುಮ್ಗ ಕೂರಿಯ ದಿಯುಮುಗ ಮಗು ಫಹಿವಾ ಮುಜ್ತಮವು ಸ್ಕೂಲ್ ಗೆ ಕುದಿನ ಗಾಯಂ ಕೊದ್ದಿನು ಯುನಿಸೆಫ್ ಕಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಗಬೂಲು ಕೂರ ಗೊತುಗ ಇನ್ಕ್ಲೂಷನ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕೂರುಮ ಮ್ಯಾಗಡು ಫಸ್ ಕಮೆ ಹಾಸಿಲ್ ವಾಂಗ ಬೆಜೆಹೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಕಮಕ ಈ ಕುಜ್ಜಾಯಕಿ ಹಾಸಹಿಯ ಬೇಣುವ ಕುಜ್ಜಕ್ಕಂ ನುವತ ನೂಂಕಂ ವಿಹಾವಸ್ ಅವಹಕ ದೆಣಗತೊ ಮಿಯಂ ಮೆಕಿಯನಿ early identification ಸ್ಕೂಲ ಕುಜ್ಜ ವಣ್ಣೆರು ಎಕುಜ್ಜಾಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಗ ಮಿ ಹಾಸಹಿಯ ಬೇಣುವ ಕಮೆಂ ಹುರಿಕಂ ಫಾಹಗವೆ ಸ್ಕೂಲ ವಣುಮುಗ ಕೂರಂ ಹುರುಮಕಿ ವರ ಮುಹಿಮ ಕಮೆ ಮಿಸಾಲಕ ಹಾಹರುಗ ಕುಜ್ಜಾಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಗ ಆಟಿಸಂ ಹುರಿಕಂ ಫಾಹಗವುಮಕಿ ಏಗೆ ಮಾಣೇಕಿ ಹಾ ಆಹಾರು ವಂದಂ ಎಕುಜ್ಜಾಂಗ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಇಂಟರ್ವೆನ್ಷನ್ ನೋನಿ ಸಪೋರ್ಟ್ ನುದೆವಿ ಎಮಿದಿಯೈ ಇಮ್ಯಾಜಿನ್ ದೇ ಆಹಾರುಗ ಎಕುಜ್ಜಾಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಗ ಆಟಿಸಂ ಹುರಿಕಂ ಫಾಹ ಕುರವಣ್ಣಮ ಹತರು ಆಹಾರು at least could have been saved datta ekujang kommes kahala intervention adinamuga kujja den me kujja ge kibaga me disability en horikam faha gomma fahu den school ga zimma was warabbodu school takuga comprehensive disability registry en otumaki wara muhimmukame me disability registry ga ekujja ge nam ekujja ya ekiga kon disability en hori kujja kama mihatana ekujja devifa huri kon kahala treatment ತಕೆಕ್ಕಮ ದೇವೆನ್ ಜೆಹೆಣಿ ಕೊನ್ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ತಕೆಕ್ಕಮ ಕೊನ್ ಕಹಲ ಡಿವೈಸ್ ಎತ್ತೋ ಮಿ ಕುಜ್ಜಾಂಗ್ ಉಗೆಣುಮ ಬೇಣುಂ ವಣಿಯ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಹೆಚ್ಚಂಗ್ ಕುಜ್ಜಾಗೆ ಹಮ ಡೇಟಾ ಬೇಸುಂ ವರ ಫುರಿಹಮಯ ಫೆಣ್ಣನ್ ಜೆಹೆನ್ ದೆನ್ ಮಿಸಾಲ ಅದಿಮಿಗೆ ತೆರೆಗೆ ಹಿಮಣನ್ ಜೆಹೆ ಕುಜ್ಜಾಯಕಿ ಸೋಶಿಯಲ್ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮೆಗೆ ಬೆನಿಫಿಷರಿ ಎತ್ತೋ ನೂನ್ ತೋವೆಸ್
eden beneficiary num vejjiyam ekujjage parent na wahaka dakkagen ahala nangalu kannege kiwegen heyye enspaga mekujja registry nu kommeyoti ehem vejjiyam e link vesas establish kodunma ki school akure vidana kame then after this early identification for devanakam kan onnani specialized service en ekujja yaddeno ei ekujja en hassa service datam medani me specialized service sebone ma warak gena fahar algonmenna hitangana me dakkani therapy takuga wahake okay there's a lot of therapies out there occupational therapy speech therapy this is all part of it ekam ei medical side education side was ekujja devana wara baver specialized services en hore mige terega the main service that we're talking about is differentiated instruction and meet me devani through ICPs that is then me specialized service school terega me foru koddevani obviously sen teacher en horegen ekamko sen teacher en hutteke kiyafaka school akasha ekujjaya kashen eba nulibe kommen inclusive education so ICPs rangala ihulasteri kama eki ga develop ko echi update ko ss ko kurumaki hawara muhimmu zimmayen ei education ge dairaga kujja devani em specialized service akiyai then me ICP takuge therayan eba wannan jehe timmana emme muhimmu kamaka me algon member kalat kora ei assistive devices ICPs are link for eba hunnan jehe me assistive devices algon menge thera me room ga salgoda bafana eta baver bafalak eba hudna ve anu alavaga the same way that this glass is helping you see reading ruling vedana hama kujjakan e text kiyan assist koraichaka so that is your assistive device and that reading ruler ki ekujjage assistive device ehmema assistive device se bunne mamme dakkani ki komme ma bodeti sophisticated device take gawaha kenno it can range ishinnan fasehayaka posture angalu kodde gondiyaka was assistive device vedana autism hori kujjaka sensory lamp and noni weighted blanket ki was assistive device adi ehemme liyan udagu kujjaka pencil grip ki was assistive device so me assistive device ki ministry of education na adi masalla ne inspire goligan namas kommes kotukun e kudinna foru koddeve echi takakan eba vanze hatarona kamaka then hatarona kamaka faha kollon oti school takuga universal design and accessibility ki gaim befa honnan jehe echetake school ki huriha emmenna taka bena kore fa honnan sehetana ei school ga bena ko fa hunna ramps walkways accessible toilets takaki school bena kurma fa add-on kuran je hechetakanno school design kurayro e design ga tere integrate kore fa honnan je hechetake mi universal design nake ane hasahiya beno nuwa kujjako amillen hingafa gossa library avadave gota wheelchair ga hunna kujjaka vesama amille gossa library avadaven jen ege maane ki etanuga stepping indegen nuwane doru eha hanivegen nuwane so mikahala kantataka ki minimum infrastructure standards kandale fahorum ga sababun mikantata mitigate kuravena kanka emmema den emme fahukamaka mi hasahiya beno wa kudina emme alun me emmenna ves benu vache family care and social support ke ade hase ya benu akude ne ever bodab benu vache family care and social support ke hemma we need to work together aila taka member fam baveri kuro baruwari kuroma erun ege hewasaru astu kudin ke kiban fenigan dan so alun men hama in short summarize ka buna kama warna the 5 things we advocate for aki early identification specialized services assistive devices universal design and family care and social support thank you me alun deng meswa nanakas me school principal nasiha hamas kollani geto den alun ege huri dahita ka ko vi school to hama wara maseke kurabba kan adi hama yakiga me baavaru kudinna me hidume de mi jeheni detto ege terega adi me ha sehi benwa mi kudin ves himene gota madu teacher unna ves ekige mi kankan kuriye gendara on hitangara mi tibe phone mi kuriyem mi gendeve harakaattakun midari warunna mi kura asaraki kobaton wata he asare kureto mi alun men hinga hama komme harakaategga kudin eba baaveri kura inter class evves kuliware nukulene ekudin shamil noye ekudin emme enjoy kura kudibeka alon menge mi hase hiya beenum wa kudin kol fenigen daane
ei hama ikane alun men kura ektennu dakkada manzarennu ei ikan hagigatu ko singa mondagoi den Quran mubarate bevies ekudin kiewani iregga dia ekudin kiewan feshima bayako audience un he manzar fenigendia alhamdulillah miedu dive mujtamaun ekamen nufene algonde sambodu school ekga masakam mikurani nufene ekudin wahaka dakkane podium tawga assembly tawga hushalan ekudin prefect tai ala entanuga ulene mi algun men fakhurere akame ufa kura akame algun men na mi koddeve kankamun algun mi gabu kurani aslu ham hagigatu gaves dembe mi alumenge mi mieduge chief guest waakul dakkama edalu ita ei ekudina mi de has inayeten nune ekudinge haggeke ema e haggo ada koddigen alun men mi badani kurime salgon faha kodde ekudin amila nafsan onna itubar waruga dakunu ei sabun mujtamo go emion wahaka dakkane teme e vidalu hen kankama keri mi dan almena ekan eba fene mi har war bodan ekamge hew badal eba fene emme ufawani midanwa hen memves miharo gabul kure algon menna kan nufene mi ekala midanwa hen kamunu da zaatuge kankame malamate furasare mihar algon menna kan nufene huriya memmenna ves ekan gabul kurave wara algon menna kudin kankam ga shamil kogge algon menna kuriyan e bade ege he osar mujtama terenge nufene enge maneki mi kudin nang mi jitimay gotum barwer kurumattaka egen asarutakin eba kure ehnu to mi kurave masakkatu natija ade den mi skills development authority ge mi farat mis faha kura wafi ebefulum mi tibefulum mi kuriyan ottanu gaves masakketaken eba kurakan adi itur program take design kurumu gaves mi kandattakan aliyalu wala kandetto mi alnu age suwalaki mi unganumu ga ha sahiye benuwa faratta mi mujtamawa gitere nukume hunaru eri bayegge gota mi ehdumattaka mi tibefulum kuriyan ottanu ga mi iskan deena kandatta hikko bato shukriya mi kurimisawlan dannawaldu gotan wara boda fursat fulawegen ibade national trade testing ge sababu ngeta ei national trade testing mi hedeni hamay kani MNSDA ge tayyar koffa mi huri national occupational competency standard ge program kan ekani hamay kan MNSDA ge program ka devechen NTTC ki noni national trade testing certification ke mihar mujtama balalakama vanya almena fene waran hunaru veri wara masakkata wara gabilo ehnamme sama certificate enne kuriya devene fursatu nulibi fatibi hama etake gina adadegge hama befulun ibatibawa ema e befulun nangoi wara rangalu fursatenge NTTC ka bayari wadanwa befulun jehi wadai nogannawane normal ko class taka gos komme duko filawaluta daskoruma mi session ka madukoggen inuma ebatake nonnane ehnamme salme me onnani registered institute e medwerikon hama e competency standard tang e beflaka inge kama vanya hama wara kur muddate terega ves sama de hafta noni mas dohege terega ves final assessment negi certify veven ege sobun mi hunna fursati balibigende kuriya dang certify mihege gotuga vesi balibe adi mihege huri hunaru ehe mi hunna dakkalu mattaka fursati balibigende kiyawadumge fursati balibe maseke korang eba huddali bigende e yalume mi maseke mi kurani licensing body taka vese kiga alume school taka balala rutin school en alumege program mi haru gendani e emadden school horavi school den afdal education center mi tin school balala faitu vi tinga haruge terega satek fansa havrigina dariwarun enroll we faibate ege terega hama person with disability ve samahimene kalonu falai ki gafaha ka kura alonu mi fursat ga dannawa lambenuwe hama mi penawge hama hori ha be fulumes ebbas vela wafi mi adu schoolun kuri kamike koreven komme school ka fursati ben enaiya ki alumege registered institute ehma enai medwariwegen school ta ka mi fursati be kuriya genda adi school ta ko nimifa kuriya deveni fursatu nebbe fulnaves alumege mi program ta hoga baviriwegen kuriya tiumge fursati be den ha mi fursatu kalon faha kollam benuwe mi assessment ta gole gotum komme sar kalon korin ishare korin assessment ga mi ko dinnan amas koggen noni gennane badalta haki ko bato alon me wahaka dakka famiharu inclusive department aikiga alon me maseke koggen defaratun goligen miharwani consultant ka hawal kurevi assessment west device kurumge maseke miharu ibade ehi mamives alon men ekudin shamil kurmata ka alon men koramonda maseke tamme hamegenus mi kuriga nukurave etak kame mihara ba kuramun ebe gendeve to den alun mi alunus kabu kurani mi alun menge mi mustaqbalan hama wara rangalu mi heo falike hen to e fursat heke mi libige medani pahus wala on men yuwa kollane nge to mi azra
දන්නවල මේ කොළඹෙන්වා සුවාලකි මිහාරු මේ එමෙන්නුවේ මේ කුරියම් මේ ගෙන්දා ಕೋಸ್ತಹುಗ ಮಿ ಹಾಸೆ ಹಿಯ ಬೇಣುವಾ ದರಿವರು ಇಂಗೆತೋ ಮಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕಮಾ ಎಕಿಗ ಕೋಸ್ ಫುರಿಹಮ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಹಮಜಸ್ಸಾಫಾ ಉಸೂಲ್ತಕ ಆದಿ ಮಿ ರೇಫಾ ವಾ ಫಹಿ ಕಂದತಾ ಕೊಬಾತ ಅದೆ ಅಣೆ ಅಲುಲ್ ಕುರಿಮ ವೆಸ್ ದೆನ್ನವಿ ಹೆಂ ಅಮ admission num fashagen den admission gadi mawa dati tang hallu koddene veni kihinetto student services un ama e hisabum fashagen mi benum wa ehi libene den ko hawa defa e dariwarege benun ta kariyayekko konkahala kandattaketto ben mi misalaka alun kurin denne vindetto mi hearing impaired kujje darivare mi e darivara sign language ge hi benum wati ve ham alunge staff em medveriko mi ekan ehi for ko dimwaka dem misalaka mi visual impaired darivarum mes ule den e darivarun naves hama mi font size board ko ekahal kanta koddeve den adives mi ehen kahala ehi benum wa darivarun tibe faculties takun hama wahaka dekke mi ehen mi hunna kobato mi dariwaruge mi ye benun taki needs taki hema e kanta kariyayako kihinetto mi kiyawa deni hema alumenge terega ves e discussion ves ove then mi course fee 50% kurevene dakurevene gottave sebori den hama mi den alumenge itura kurevene wargina kanta tan ebori adivesingeto den mi an alumenge population ves tankole maduwana kannenge school takavore ekamaku hama dariwarun wannam beenum wa warabalafa hama alumeng balani vefulun needs taka balagen costa furiyama kurane goi medwer ko deveto हम एगिनस मी पुरिया आला बदारुग वर रंगल फुर्सत्तके नोत मी इतुरा फुर्सत्तके तनवस वेगेंदा का मन्ने इंगे मिदी हम एगिनुवेस मी राज्येग मी तारीख बदादारुग वकिन हासगोतेगे मे फुरतम मी नुकुलुन तरिकं हुन्ना मी कुदीन तहका नोत राज्येगे मे फुरतम नवारस्ते गड्डी फස්සනහරුග बेलनेवरिन तकें इस्नगागिन जमालुद्दीन स्कूलुग मी हासकुदाहे फेशिगे मिदी ehnuto ඒගේ එතන් හරපොන් දෙහස් දිහවන ආහාරග මිනු කුලෙන් තරිකම් හුන්න මිහුගේ ගානුනේ තස්තිගුගේ මිදී අදි දෙහස් තේරවන ආහාරග මි හුරිහා කුදින් ශාමිල් කුරුමුගේ සියාසතෙන් අවල්මගේ තෙරේ තාරෆගෙන් දෙහස් පනරවන ආහාරග මි තවලීමි මන්හජු මුරාජා කුරවිගෙන් ආයරුග හුරිහා කුදින් ශාමිල් කුරන් ජෙහෙ කමුගේ අසාස්තකෙන් හිමෙරිගෙන් දිය දෙහස් අශාරවන ආහාරග මි ඩිපාර්ට්මන්ට් ඔෆ් ඉන්ක්ලූසිව් එඩියුකේෂන් තාරෆ් කුරවිගෙන් දිය आदि देहास नवारवन आहारुगा मी सियासत अनेकावेस मुराजा कुरवी स्ट्रेटेजिक एक्शन प्लान तारफ वेगेंदिया देहास विहिवन आहारुगा तौलीमुग गानोनु तस्दीक कुरविගෙන් आदि गानोनुगा तिम्मण माद्दागे हाग वर सरीह इबारातुं दिवेहि राज्यगे दिरिउळे කොම්මෙ මීහකම්මෙ එව්වෙස් තෆාත් කුරුමෙ නැති උඟෙනුමුගේ හග්ගු හමහම කමායකීග ලිබිගෙන් වාකම බයං කොෆෙබොයි එම නවාරස්තේ ගඩ්ඩිය පස්සන ආහරුම් මි ෆෙෂි දතුරු අලුන් හිතුන් මි ෆායිතු වෙගෙන් දිය ගාගණක තිරිස් ෆස්සහරනෝත සාලිකන් අහර දෝහුගේ තෙරේගා මේ වර රංගලු හිසාබකන් ආදේ ෆෙමියති හෙන්නමෙසේගේ මානෙන්නෝනේ අවල්මන් කුරංජේ මසෙක්කෙත්ත නිම්මාලෙන්ජ හුණියකේ හුට්ටාලෙන්ජ හුණියකේ අදිවස් කුරංජේ වර බෑවර කන්තෙන් එබුරි හෙන්නතෝ හෙන්නමෙස් මියද අවල්මන් උෆා කුරංජේ හෙනි අලුන්මෙන් එම්මෙන්නවෙස් එබස් වෙවේ අලුන්මෙන් මි හුරිහා කුදින් වෙස් හුරිහා එම්මෙස් ශාමිල් කුරංජේ හේකන් බෑවරි කුරංජේ හේකන් අවල්මන්ගේ මි keynote address දෙවි ඩොක්ටර් එඩිවස් ෆාහක් කුරේ ෆදන් ei kiye mi koddeve kame nune ehennonto ei ki deve hadiya nune ei huriha kudinge suriha menge haggeke ehennonto hemima mi demme mi lamme paha kurave gota mi fenumuge datikan hunna befulako anu alam beenuwa faden ehennonto hama komme mi ko se mi hege huri nukulodun teri kamaka ekko ulen beenum wane e furusatu beenum wane ei ki komme hen bune kiyagen ades koggen hoden je furusaten nune ehennonto hema e furusatu dinumuge visnun alon hitun ti huriha befulonge ves mi huri adi alonmenge mi rajyege mi sarkarum sama ekamattaka maseh korwaka ege hekke mi fada mi panel discussion ne spe mi masharata korwege mi devar bodu shukriya enge to huriya befun salone enge wagutu wara maduka mi fada wahakatake dekkumattaka alon ummid korang adivesama itur fursattake mi libigen danaka alonmenge jehe detto mi fada wahakata dakka mashwara korana yegin egen waragin filawulta ves libigen danaka
ವರಬಡ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಅಂಗೆ ತೋ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಣ ಸಮ ವಡಂದೆ ಕಮಟ ಕಾದಿ ಅಳಗೊಂಡುಗೆ ಸಳಮೆಂ ಎಮ್ಮೆಂಗೆ ವರಂ ಹಾಸು ಶುಕ್ರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಎಡಿಎ ವಿಸ್ತನವಾದಿ ವಂಗ ಅಳ ವರಬಡಂ ಎದೆಂ ವರಂ ಇನ್ಸೈಟ್ಫುಲ್ ವರ ಇನ್ಸ್ಪೈರಿಂಗ್ ಕೀನೋಟ್ ಅಡ್ರೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಹೆಬೆಫುಳಾ ದೆವಿ ಅದಿ ತೌಲೀಮಿ ಕಂಕಂ ಕುರಿಯರು ಮಟ್ಟಕ ಅಬದಿಸ್ ಎಬೆಫುಳಾಗೆ ಮಿ ಬ್ಯಾವೆರಿವು ವರ ಶೌಗೋರಿಕಮ ಅಕಿಗೆ ಫೆನ್ನಕಮ ಸಮ ವರಬಡ ಫಾಕುರೌ ಉಮೀದ್ ಕೊನ ಶುಕ್ರು ರದ್ದು ಕೊದ್ದೆ ವಾನಕ ಎಂಗೆ ತೋ ವರಬಡ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಣ ಸದಿ ಸ್ಕೂತ ಬೇಫುಣ ವಡಂದೆ ಕಮಟ ಕಾವಳಮೆಗೆ ದರಿವರು ವರ ಶೌಗೋರಿಕಮ ಅಕಿಗೆ ಅಡುಹನ್ ತಿವಿಕ ಅವನ ಫಾಕುರೌ ವರ ಬಡ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಹಗೀಗತುಗೆ ತಿ ಮಿ ಗೌಮುಗೆ ಮುಸ್ತಕ್ಬಲ್ ತಿಯ ಕುದಿನ್ನಟ್ಟಕ ಮಿ ಹುರಿಯಾ ಕಂದತ್ತಕ ಮಿ ಕುರೆವನಿ ಸ್ಕೂಲ್ ತವೆ ಸುರಿ ತಿ ಕುದಿನ್ನಟ್ಟಕ ತಿ ಕುದಿನ್ ಎನ್ನಮ ಸ್ಕೂಲ್ ವೆಸ್ ಹುಣ್ಣಾನ ಟೀಚರ್ ವೆಸ್ ಹುಣ್ಣಾನ ಹೆಮ ತಿ ಕುದಿನ್ನಟ್ಟಕ ಮಿ ಹುರಿಯಾ ಕಂಕ ಮಿ ಕುರೆವನಿ ಹೆಮ ದೆಮ್ಮೆ ಬೇಫುಣ ಸೆ ಫಾಹ ಕುರೆಗತ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ ಹೋಗೆ ಬೇಣು ಹುರಿಯಾ ಕುದಿನ್ ಹಿಫಂವಾನ ಆದಿ ಎಹೆನ್ ಕುದಿನ್ ವೆಸ್ ಆ ಸಹಿ ಬೇನುವಾ ಕುದಿನ್ನ ಎಕ್ಕೊ ಗುಳಿಗೆನ್ ಎಯ್ವೆಸ್ ಮುಜಿತಮಗ ಬಯಗ ಗೊತುಗ ಎವ್ವೆಸ್ ತಫಾತ್ ಕುರುಮೆನ್ ನೆತಿ ವರಂ ಉಫಲಾಕಿ ಗುಳಮಾನ ಮಿಹಾರು ಸೆ ಮಂಜರ ಒಳ್ಮೆನ ಸ್ಕೂಲ್ ತವ ಹುತೆರೆನ್ ಫೆನ್ನನಿ ವರ ಬಡ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಹುರಿಯಾ ಕುದಿನ್ನ ವೆಸ್ ಅದಿ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಣ ವೆಸ್ ಇಂಗೆತೋ ಮಿ ಹೈಸಾ ಹೆಮ ಮಿ ಪೆನಲ್ ಡಿಸ್ಕಷನ್ ಅಲ್ ಮೆನಿ ಮಾದಾನ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ शुक्रिया मुजाहिद साहब अदे शुक्रिया पैनलिस्टों तिबे फुलुंगे हम वारा अगुहरी वगुत कोल्टे के आलन में नाय की गति हिस्सा कोले देवी वारा मुहिम मशवरा तके आलन में ना देमे ग इविगे मिदिये ति हिस्सा कोले मालूमात कोल्टे का हम वारा बोर्डा शुक्र दंडवा इंगे तो अदे मिहा हिसाबु नुकुर दुन तेरिकं हुन्ना मिहुंगे दोस पाकुर में गोतुं कोरिया मेगेंदी पैनल डिस्कशन में निमुनी पैनल डिस्कशन ना वडागें देवी एमे हा बेफुलुन्ना almeng ade se faharu shukur darna inge to ade panel discussion nimal nge gotung hori habe fulum ves gaume salama teduwer darna wala Fenumum